wajib bagi laki menyediakan tempat tinggal untuk bini. Di mana laki berdiam, di situ juga bini didiamakan. Entah itu rumah maulah seorang, atau rumah itu menyewa, atau rumah itu mainjam, terserah. Nang penting bila sudah babini, bini ada wadah geseninya berdiam. Biar menyewa, biar mengontrak, halus rumahnya, kada apa-apa, asal isinya kita berdua. Lebih nyaman, lebih selamat, lebih berasa rasanya berumah tangga. Paham aja kah? Nah, sebagai amalan yang mendukung supaya kita capat beisi rumah, rancak bener ulun membuliki di majelis ini. Tahu ampian hafal kadanya. Allah Ta'ala kan mengulahakan takdir lawan kita. Kadang-kadang ada nang capat beisi rumah, ada nang lambat, ada nang sampai bercucu hanya kawat Allah rumah. Macam-macam di takdir. Supaya takdir kita itu bisa dipercepat beisi rumah, ikhtiarnya amalkan doa Rabbal Bait setiap tuntung sembahyang 3 kali. Allahumma Rabbal Bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. 3 kali tiap tuntung sembahyang, dan ini mujarrab. Allahumma Rabbal Bait, ya Allah yang memiliki Ka'bah, as'aluka bijahi ahlil bait, ulun memohon kepada pian dengan pangkatnya anak cucu Nabi Muhammad, antu yassiroli khaira bait, bahwa pian mudahkan gasan ulun ini baisi rumah sebaik-baik rumah, hatta la aqula ya lait, sehingga ulun kada sampai bepandir apabila ulun beisi rumah, apabila kayak orang beisi rumah. Jangan sampai ulun bepandir ka itu ulun sudah beisi rumah, ya Allah. Itu doanya. Maka kata guru-guru kita, siapa yang mengamalkan ini doa tiap tuntung sembahyang 3 kali, insya Allah kada sampai 1 tahun diberi Tuhan rajaki kawamulah rumah sendiri. Silahkan diamalkan, tidak perlu minta ijazah khusus. Silahkan diamalkan. Apa na ulun sampaikan di media sosial, silahkan pian langsung amalkan. Kada perlu lagi guru minta izin mengamalkan, kada perlu. Silahkan diamalkan. Gesan apa ulun baca, kada gesan diamalkan. Madahkan di sini gesan apa, kada gesan pian mengamalkan. Siapapun yang mendengar bacaan ini, silahkan mengamalkan. Kayak orang bahari itu mau ujari, bila hendak kawin itu jar berhitung dulu ngaran, bagus saja. Kita di Kalsel nih ada murid Kiai Palak Bogor. Sidin langsung belajar wan Kiai Palak. Itu Sidin ahli benar menghitung palakiyahnya manusia. Ngaran kita nena, ngaran kita datangi aja Sidin. Sambat ngaran kita, Sidin kawa membacakan siapa kita, asa ditilanjangi awak kita tak. Mulai kita lahir itu sampai kita mati ada kisahnya. Tapi hujung-hujungnya apa? Wallahu a'lam bissawab. Allah juga yang paling tahu di sini. Eta. Itu penasaran tak di mana guru orangnya ajar? Tahu ya, aku isi hati pian itu. Di mana guru orangnya ajar? النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء للهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب القرار جميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا
وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جميع الأولياء والعلماء الشهداء والصلحاء ونخص لأهل المعلى شبيكة والبقيع وأهل البدر والحزم والفرات والقدر وأهل تريم ولسبيل جميع الأولياء والعلماء الشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا ونخص في الجاوي وفي بالمبang دار السلام في بلاد البنجر خاصة في كلمة جنوبية عامة وصاحبي هذه الولاية جميع مشايخنا ومعلمين في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم في الجنة ينفعنا بأسرارهم أنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويفرج همومنا ويكشف كروبنا يحسن أعمالنا وأخلاقنا يطول أعمارنا يصحح أبداننا وييسر أمورنا يوسع رزقنا يقضي ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا حاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات من حضر في مجلسنا هذا حاجات إخواننا المسلمين وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين بسر النبي وآل النبي بسر أسرار سورة الفاتحة. الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى halaman 28 ketiga ya kah? Ketiga, kewajiban si suami kepada bini. Kewajiban nomor 3 si suami kepada bininya. Wujubus sukna, yakni wajib tempat tinggal untuk istri sekalipun sewaan atau pinjaman. Firman Allah Ta'ala, askinuhunna min haitsu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alaihin. At-Talaq ayat 6. Artinya, tempatkan istri kamu di mana kamu bertempat menurut kemampuan kamu, dan janganlah kamu menyusahkan mereka sehingga sempit hati mereka. Wajib bagi laki menyediakan tempat tinggal untuk bini. Di mana laki berdiam, di situ juga bini didiamakan. Entah itu rumah maulah seorang, atau rumah itu menyewa, atau rumah itu mainjam, terserah. Nang penting bila sudah babini, bini ada wadah keseninya berdiam. Wajib bagi laki. Berarti bila laki kadang menyediakan tempat tinggal gesan bini, berdosa. Berdosa tak? Makanya pikirakan bila hendak berbini, bini kuni di mana mandang. Nang bagus itu sebelum kawin sudah bisi rumah. Itu paling baik. Kita nih bujang, maulah istananya berdahulu, imbah tuan putrinya ada, tinggal memboyong ke istana.
Wah itu cuma dari orang 100 paling 10 nah ada kayak itu 90 ada biasanya umpat nebeng lawan kuitan berarti mah injam telah pian bila membawa bini di rumah kuitan berarti hukumnya umpat nebeng berarti pian wajib toh pada wan mama abah bah ulun membawa bini ulun bagana di sini bolehkah kada jasidin boleh silahkan bila jasidin kada boleh cari tempat tinggal lain sewaan kah barang yang menyewa barak menyewa nang kontrakan bayar artinya nang halus-halus saja nang bayar sebulan berapa ratus asal ada bini itu tempat tinggalnya. Saran ulun sebagaimana rancak ulun menyarankan kepada kita semua apalagi bila nah hanyar kawin biasanya ulun sarankan nang mana sudah berisi pasangan hidup jangan sarumah lawan kuitan. Satu tujuannya agar kita bisa merasakan apa ingohnya berumah tangga. Amun umpat kuitan itu kada tahu ingohnya berumah tangga. Kada tahu piring kuitan, panci kuitan, rinjing kuitan, mana ampun mo. Nang dicari ini ampun mo dua laki bini. Pancimu, rinjingmu, piringmu, sindokmu, cangkirmu, ampunmu, mana ampunmu, mun nebeng kadada ingohnya berumah tangga belum? Itu masih anak mami, anak papi ngarannya. Itu satu tujuannya. Yang kedua, survei telah membuktikan bahwa 80% lalakian bila imbah kawin lebih mementingkan bini ketimbang kuitan dan ini yang menyebabkan biasanya cekcok antara minanto lawan mintuha. Bila sarumah minanto lawan mintuha kayak kuyuk lawan kucing, Tom and Jerry, tikus lawan kucing, bakarat aja hari-hari kuciakan bakalahian. Mintuha mahir malingit maulah banyu teh minanto kada bisa manis nangka itu sarek maka bila maulah cirat bahasa amok mintuha membuang-buang gula ada jasa cirat ya apa pulang maulah mintuha katuju hambar minanto katuju masin bakalahi pulang. Makanya jaulun paling nyaman itu bagana di rumah saurang. Mintuha mahir capat bangun. Kaum belum lagi ke masjid mintuha bangun dah. Saurang mahir bila orang tuntung kamat hanyar bangun. Apakah ada sariki mintuha? Apalagi mahir malandau. Mintuha tuntung basa sapo awak hanyar bangun. Apakah ada mamai orang? Nang kakak ini diselamatkan berdahulu mengantisipasi supaya tidak terjadi cekcok antara minantuan mintuha rumah balain baisi rumah seorang biar menyewa biar mengontrak halus rumahnya kada apa-apa asal isinya kita berdua lebih nyaman lebih selamat lebih rasanya berumah tangga. Paham aja kah? Nah, sebagai amalan yang mendukung supaya kita capat beisi rumah, rancak bener ulun membuliki di majelis ini. Tahu ampian hafal kadanya. Allah Ta'ala kan maulahkan takdir lawan kita. Kadang-kadang ada nang capat beisi rumah, ada nang lambat, ada nang sampai becucu hanya kawat Allah rumah. Macam-macam di takdir. Supaya takdir kita itu bisa dipercepat beisi rumah, ikhtiarnya amalkan doa Rabbal Bait setiap tuntung sembahyang 3 kali. Allahumma Rabbal Bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. 3 kali tiap tuntung sembahyang.
dan ini mujarrab. Allahumma rabbal bait, ya Allah yang memiliki Ka'bah, as'aluka bijahi ahlil bait, ulun memohon kepada pian dengan pangkatnya anak cucu Nabi Muhammad, antu yassiroli khaira bait, bahwa pian mudahkan gasan ulun ini baisi rumah sebaik-baik rumah, hatta la aqula ya lait, sehingga ulun kada sampai bepandir apabila ulun beisi rumah, apabila kayak orang beisi rumah. Jangan sampai ulun bepandir ka itu ulun sudah beisi rumah ya Allah. Itu doanya. Maka kata guru-guru kita, siapa nang mengamalkan ini doa tiap tuntung sembahyang 3 kali, insya Allah kada sampai satahun diberi Tuhan rajaki kawa maulah rumah sendiri. Dan ulun membuktikan itu, ulun mengamalkan doa itu 8 bulan ulun kawa betajak rumah seorang. Rancak ulun ngisahkan sudah. Hanya 8 bulan ulun setelah mengamalkan itu, Allah berikan jalan rizki yang tak terkira-kira, sehingga ulun kawa menajak rumah di pinggir sungai, tongkatnya tinggi-tinggi, suainya banyak supaya kada bergoyang, banyak pengeluaran biaya. Rumahnya memang rumah kayu, buka 8 panjang 16. Itu rumah ulun pertama. Itu hasil bukti daripada mujarrabnya doa Rabbal Bait itu 8 bulan. Ada orang di kampungnya si Sarwani nih, di Sungai Nyior, Sungai Nyior Babirik. Sungai Nyior Babirik, Sungai Nyior itu andakannya di sebarangan Sungai Luang, Babirik, Hulu Sungai Utara. Itu orang imbah dapat doa ini mendengar di YouTube ulun menyampaikan, inya mengamalkan. Karena sistemnya ulun, bila ulun madahkan doa itu di YouTube kah di mana, silahkan diamalkan, tidak perlu minta ijazah khusus, silahkan diamalkan. Apa na ulun sampaikan di media sosial, silahkan pian langsung amalkan. Kada perlu lagi guru minta izin mengamalkan, kada perlu, silahkan diamalkan. Gesan apa ulun baca, kada gesan diamalkan. Madahkan di sini gesan apa? Mengada gesan pian mengamalkan. Siapapun yang mendengar bacaan ini silahkan mengamalkan. Maka inya tuh imbah mendengar di YouTube mengamalkan. Iya jarnya sama guru 8 bulan ja, mun kada 8 bulan 9 bulan kurang lebih. Ulun kawa guru aja mulah rumah, jajakiakan rumah ulun. Ya ulun pertama pas ceramah di situ, ulun naikiakan rumahnya. Ulin rumahnya. Ulin inya beulah tuh lumayan janda ma pinggir sungai juga betajak ini jurang mensuainya kada banyak beigal rumahnya. Alhamdulillah, artinya doa itu mujarrab. Silahkan pian amalkan. Yang belum memiliki rumah silahkan diamalkan. Yang sudah beisi rumah mengamalkan itu pulang bisa bebanyak rumahnya. Bujur serius itu. Kadang rumah dibari orang, kadang rumah kawa kita nukar lagi. Misalnya di Anjir nih ada aja sudah rumah, tapi berkat mengamalkan doa itu akhirnya kawan nukar rumah di sekumpul misalnya. Kan itu berkat mengamalkan doa Rabbal Bait tadi. Nah, itu penting, itu penting benar. Jadi sekira-kira yang hanyar kawin itu bisa menyiapkan istana gasan tuan putrinya. Nah, kayak itu. Jadi ada rumah gasan membawa bini ke dalam rumah tersebut. Pun diulang kah doanya? Nah, catat HP-na. Allahumma, tulis Allahumma Rabbal Bait, Allahumma Rabbal Bait. Kayak malah jadi kanakan TKN. As'aluka, pemulaan tadi Allahumma Rabbal Bait, sudahlah. As'aluka bijahi, sudahlah. Dikti kita nah ngulang pelajaran bahari. Kayak di sekolahan ya sudahkah di gurunya. Ahlil bait,
as'aluka bijahi ahlil bait. Sudahkah? Antu yassiroli, antu yassiroli. Bila ulun membaca panjang tuh berarti panjang tak? Antu yassiroli. Sudahkah? Khaira, khaira bait. Antu yassiroli khaira bait. Sudahkah? Hatta berarti panjang tuh ta aja tak? Hatta. Sudahkah? La aqula, la-nya panjang. La aqula hatta la aqula ya lait, ya lait. Coba membaca Badarau. Antu yassiroli, antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. Coba iringi. Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. Sudahlah. Nah, 3 kali Mbah Tuntong sembahyang, rasakan keberkahannya. Mbah Tuntong sembahyang jadikan doa wajib, istilahnya adalah bagi diri sendiri. Jangan jadi imam ketahuan orang udah hendak minta rumah. Doa serangan aja, doa serangan aja. No, ada tulisannya teh keluar, no ditipe. Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi anwa. Lain bihaqi. Jangan diubah ijazahnya. Salah tulis kayaknya. Coba kamu tulis bahasa sampaikan di TV gunung-gunung. Sekira nyaman teh diisi rumah teh. Lawas sekali lagi nyar Tuntong nulis. Imla lamun pelajaran di pesantren imla ngarannya. Mun di sekolahan ibtidaiyah batako ya bahare, baca tulis Al-Qur'an. Dilajari kita nulis huruf hijaiyah maraid nang kayak apa tak? Bijahi anwai lain bihaqqi. Nah, jadi itu penting kita berisi amalan sekira lakas berisi rumah. Karena bila Tuntong nulis anwai tampayakan ha di tipe itu hilangakan hamuhako. Biar aja tulisannya tampayakan. Nyaman aku mengoreksi bujur kesalahan. Bila sudah tampayakan ya. Nah, itu jadi kewajiban laki memberi tempat tinggal gesan bini. Orang sugih lalu inya menyediakan tempat nang mewah untuk bininya, terserah karena inya mampu. Nang kada mampu apa nang mampu aja rumahnya. Oh, kawa mau olah papan, ya papannya pun papan nang murah. Papan misalnya anu aja nang jenis-jenis napa lanan misalnya nang tamu murah. Kada kawa manu karasak, apalagi balau apalagi ulin sebukuan makinnya kada kawa. Ayo nama nang kawah aja kayunya kawah balanggiran lah. Ada juga nang kawah kalsleng. Kada apa di dalamnya kalsibut, di luarnya seng.
Tidak apa-apa tapi di dalam AC 2 PK dingin nyamunnya kita mau. Nah itu keluar dari tulisannya, Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassirali khaira bait hatta la. Tuh boleh aja bang nakula, mun hendak akula boleh aja juga, la akula ya lait. Kada bapak nakul lawan akul itu kada bapak. Nakula itu artinya kami berucap, akula aku berucap. Kada bapak kada bapak jujur aja nak makai ingin tuh kata salah. Nah itu doanya tuh sudah iya deh tak. Nah, bujur aja dah tulisan pian bujur aja. Bila nulis pakai bahasa Indonesia ITH tanda panjangnya kena bijahi JAA berarti bijaa jaken alam bejaka itulah. Nah itu salah panjang handapnya tuh perhatikan doa tuh kayak itu caranya ya. Kadang-kadang kita nilai ada orang dua laki bini itu dasar lapah naiknya rajaki dulu pemulaan kawin. Ada nang memang dasar capat imbah kawin sebulan aja langsung jadi orang sugih. Ada dasar inya karena hitungannya pas. Nah makanya bagus saja pang kayak orang bahari itu mau jari bila hendak kawin itu jar berhitung dulu ngaran, bagus saja. Kita di Kalsel nih ada murid Kiai Palak Bogor. Sidin langsung belajar wan Kiai Palak. Itu Sidin ahli benar menghitung palakiyahnya manusia. Ngaran kita nena, ngaran kita datangi aja Sidin. Sambat ngaran kita, Sidin kawa membacakan siapa kita, asa ditilanjangi awak kita tak. Jaka misalnya kayak ulun betakon siapa ngaran ikam Sidin, Muhammad ya Nur guru mama ikam siapa, Mursyidah, hitung Sidin, tak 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 tak. Oh karena bab ini fa'in baqiya saniyatun fa'alamatuhu ini ikam ne Sidin lahir dalam keadaan berkulit putih bercampur habuk-habuk. Ada tulisannya dalam kitab tak? La tawilun wala qasirun, kada tinggi kada rendah. Jujur bah itu kena ikam ni dapat nasib nangka ini nangka ini nangka ini nangka ini nangka ini umur saano kena ikam hanyar penduitan. Umur saano umur sebelum itu ikam ada duit tapi kada tapi kawa berduit kayak orang. Bila umur sudah sampai saano kena penduitan. Kalau ulun nih bacaannya umur 30 panduitan, mulai 30 ulun 33 dah. Nah masuk dah tuh umurnya mulai 30 panduitan ya Sidin. Kayak ini akhirnya panjang kisahnya kan kena sampai Sidin dang sanak ikam saano kena ikam nih kena bila umur saano kayak ini lengkap tulisannya dalam ilmu palak tak. Kita mau hendak mentes nangka kayak itu tuh kita datang jangan berkisah napa-napa. Dangarakan Sidin membacai asa tatilanjang awak nek ditilanjangi Sidin karena yang ada pada kita itu bujur beritaan dibacakan dalam kitab-kitab. Murid Kiai Palak Bogor orang hendak calon toh jadi bupati kah jadi gubernur datang toh kepada Sidin itu akan nam guru kikiraan nih manangkah kalah kah hitung Sidin siapa ngaran siapa musuhnya karena lauhul hayat kah lauhul mamat kah. Bila lauhul hayat maju ja manang tak, bila karena lauhul mamat karasi ja maju bangkrut tak. Ujung habis duit wara kampanye manang kada. Itu orang mbah pian lagi ada di Kalsel sini anu orangnya Masya Allah hari-hari tamu Sidin tak. Ikam nih cocok begawing ini kena bini ikam nih kada sakampung kan ikam orang Banua Ano udah bacaannya mulai kita lahir itu sampai kita mati ada kisahnya. Tapi hujung-hujungnya apa? Wallahu a'lam bissawab. Allah juga yang paling tahu di sini. Eta.
Tuh penasaran tak di mana guru orang nyajar? Tahu ya aku isi hati pian itu. Di mana guru orang nyajar? Kena ulun madahakan belak-belakan bila dapat izin dari Siden. Umum makan aja Siden secara umum bahwa aku bisa. Ayo kena mau umum makan. Sementara nih sabar itu lah. Kecuali menggamit berduaan. Nah itu bisa ulun madahakan. Siapa guru nampian maksud di mana orangnya ulun nih dapat takon nah sekira kada salah-salah. Jadi kita nyaman. Tuh kayak anak buah ulun tuh lah. Dihitung Sidin ngarannya siapa ngaran igamnya Sufyan Sauri nanti ngatur jadwal ulun pian tahu lah kata-katanya di dalam ala anonya tak betulisan wazir syekhin kabir asisten tuan guru bujur kalau ini tuh ngatur jadwal kan ada dalam kitab tuh kisahnya maka ditulis akan pulang pacang babini orang luar pulau berarti lain orang Banjar bininya itu kaina nyebujang mas sako orang Jawa atau Madura bininya bujuran kayak itu tulisan makanya bila hendak dijodohkan orang Banjar dia jadi bila inya hendak binirnya parah bila binirnya pindah hendak inya ada hendak karena tulisannya tuh binirnya tak kasubarang pulau lihat akan naik kena Jawa ke Madura kena tahun itu tak ada hitungannya nangka itu tuh ada bahkan sampai kisah bercerai sampai kisah anu tuh ada ngaran orang ini jar kaina bila imbah baanak sapasang sarak wan lakinya itu sudah ada tulisannya kaina inya belaki sampai 3 lawan laki nang pertama hampir kadada lagi ahli hisab lumayan ahli palak itu dikit benar di lain kisah beruko lah nah, ahli hisab tuh beruko nah ahli palak dihiga kapalakan karena kukusnya lain babnya ini ilmu hisab wan palak bujuran ini nah itu penting dalam hidup nih penting juga itu makanya orang beherita coba pian pikirakan lah kenapa kuitan kita tuh hakun mengarani kita ngaran ke itu nan dipilih padahal ngaran tuh banyak banyak kenapa kuitan tuh misalnya dibari orang ngaran 3 misalnya kayak Sarwani misalnya ngaran ini kan masih besar Sarwani aja Sarwani misalnya padahal abahnya Bahari misalnya hendak mengarani disuruh orang misalnya 3 ngaran Sarbani kah, Sarwani kah, Sarbaini kah, atau Sahroni kah? Sekalinya abahnya memilih Sarwani. Padahal kan ngaran tuh banyak. Berarti apa? Nang menggeretekkan hati abahnya jadi mantas miahi Sarwani itu siapa? Allah kala berarti mun sudah diresmikan namanya itu di Lauhil Mahfuz tuh dasar itu namanya lalu takdir tuh udah betulis betulan kenapa jar maka ngaran mama nang dihitung karena anak itu lebih banyak barikit lawan mama lebih banyak pengaruh mama daripada abahnya makanya bila orang menghitung kepribadian tuh pasti mamanya nang dicari orang hendak berobat tuh lawan ilmu palak juga misalnya hendak berobat ke Singapura hamun kikiraan kada ampih baik berobat di benua duit tak buang-buang banyak kalau ongkos banyak datang orang kawadah guru hitung akan di penyakit ini ngarannya nang garing ini datangnya tuh hari apa tadi meminta itu ada jumlah bilangannya oh ada harapan sembuh tulak ke Singapura hanya orang tulak kayak itu orang-orang sugih tak makanya Sidin tuh tamunya kada alang-alang panglima jenderal bukan pejabat tinggi-tinggi itu datangan ke situ bian temennya na awam-awam nih maantre sabar kadang tulak jam 1 malam hanya karena giliran sabar karena Sidin 24 jam nerima tamu 24 jam Sidin tuha tapi masih mampu melayani umat Nabi Muhammad dan berapa banyak dari keberkahan ilmu falak itu non muslim jadi Islam hitung akan 6 guru jar kami ini nang ini hitung akan Sidin ikam nih harus ke ini jadi sakaluargaan masuk Islam
Itu dakwahnya Sidin. Han, ngalih kita cari orang itu. Untung masih hidup Sidin. Sabar kita madahakan sabar. Sabar. Nah, jadi kewajiban laki itu menyediakan tempat tinggal. Sudah. Keempat, hifzu diniz zaujah, yakni memelihara agama istri. Wajib bagi laki memeliharakan agama bini, seperti mendidik agama dan melajari adab dan membimbing ibadah. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. At-Tahrim ayat 6. Artinya, wahai orang yang beriman, maka pelihara diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Wajib bagi laki mendidik bini. Wajib toh, melajari bini fikih, melajari bini tauhid, melajari bini tasawuf. Wajib bagi laki. Tapi agama kita ini kan memberikan keringanan. Kalau memang si laki ini dasar kada alim, maka dibolehkan mewakilkan kepada orang lain. Ya, bini kita tuh disuruh ke majelis, bini kita disuruh belajar lawan tuan guru, lawan ustazah, sekiranya paham ilmu agama. Wajib bagi laki. Bila sudah disuruh bini kada mau juga, lapas sudah tanggung jawab kita. Kita tugas mengarahkan inya supaya nuntut ilmu. Nah, itu wajib di bini anak. Makanya kita nang kada alim ini, ayo tulakan ke majelis. Laki membawa bini ke majelis, tulakan supaya tahu ilmu agama, supaya lebih tahu masalah hukum agama. Tulakan ke majelis dua laki bini, bulikan baimbai, kena asal lapar singgahan makan mie ayam, asa hari hujan batadoh di warung bakso. Wah, stabil tak? Hari dingin makanannya bakso, stabil jadinya. Rame. Ulun ingat zaman guru Danau Bahari bila Sidin bamajelisan. Ya Allah, rame orang tolakan jurutan ke Tanjung Sita. Ada nama sepeda motor, ada nama pakai pickupnya kada berkubung bila hujan tarpal tuh bang dah diampar, dipancang kayak itu. Ada nama sugih-sugih nih mobil-mobil mewah orang tolakan. Nang mana nang bersepeda motor tuh rame tak dua laki bini, berakep tolakan ke majelis tak. Rame benar, kai lawan nini-ninikin beragap baalpa aja sih den. Nah begamat sih nang sampai aja ke Tanjung Sita. Nah, kena bila sudah guru Danau tuh mendoakan doa Sidin tuh kada tertinggal. Mudahan nama ngaji di sini Sidin berduitan, sugihan, nyaman ke majelis terus, nyaman beramal ibadah, sugihnya pemurah Sidin. Itu pasti itu didoakan Sidin. Kada pernah tertinggal guru Danau tuh mendoakan anak murid supaya berduit. Karena Sidin wah ini duit tuna iyanya. Inya kada kau nuntut ilmu kada berduit napa nukar pertama. Hanya orang hakun mau tangi terus bang. Nah itu didoakan Sidin benar. Maka bila sudah doanya tak ada kisah aminnya tapi yang berdarau. Amin. Nang tahu tang lunasan. Amin. Mana nama nyaringnya aja guru cari Sidin. Ramai biar zaman Sidin hidup tuh masya Allah. Nampak benar syiar tuh nampak benar Sidin. Masya Allah tuh luar biasa benar. Lagi almarhum tuh ada luar biasa banget Sidin. Wayah ini mun di Kalua tuh nang rame wadah Habib Muhammad lagi nang rame.
Masya Allah, ribuan manusianya hadirlah tiap sore Kamis tuh, baju putih semua. Ini Parakda Maulid Agung nih tanggal 17 September, Maulid Agung di Kalua lah. Siapa hendak tolak silahkan. Kalau pian hendak tolak ke Kalua, bingung tempat istirahat, datangi aja majelis ulun, terbuka 24 jam. Dede orangnya di majelis tuh. Silahkan pian hendak naik ke bapak. Ada aja bapak, kan ada tangkin ulun telepon akan abah, saya abah mukakan nya banyu ada di situ, banyu ledeng jalan Tarusai, kamar kada bawa kunci juga, mau hendak nak pakai spring bed di kamar ulun goreng, ulunnya kada de juga, artinya silahkan aja rumah tuh, mon pas Maulid Agung siapa hendak naik silahkan, ada apa-apa, rumahnya luas saja, kawapian begulung-gulung situ, kurang 6 berapa ratus kawa jadi tampung di dalam situ. Kena makanan begematan, ulun minta akan ke mana ke warung-warung gratis mencari akan. Wajib bagi laki menjaga agamanya bini, wajib hukumnya, karena jar Tuhan jaga dirimu, jaga keluargamu supaya jangan masuk neraka. Nah di sini lelaki anak kita nih jangan jadi dayus, tahu lepian dayus. Dayus itu lalakian yang tidak memiliki kecemburuan kepada bininya. Bininya bermaksiat, inya kada peduli, bahkan inya mendukung bininya bermaksiat. Itu tuh dayus namanya. Hati-hati itu. Biar seorang cangkal menyunat, tapi bini kada bisa dididik, anak kada bisa dididik ilmu agama, abahnya tuh bisa kada jadi masuk surga tak. Makanya aja Nabi la yadkhulul jannatad dayyus, tidak akan masuk surga orang nang jadi dayyus, tidak ada kecemburuan kepada bini dan anak. Hati-hati itu. Artinya kewajiban kita menjaga agama mereka, kewajiban kita mendidik mereka dengan ilmu agama. Kemudian yang kelima, muasyarah bil ma'ruf, yakni menggauli istri dengan baik pada perkataan dan perbuatan dan perhatian. Firman Allah Ta'ala, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, An-Nisa ayat 19. Artinya pergauli istri-istri kamu dengan ma'ruf. Ma'ruf itu lebih daripada baik. Itu ma'ruf ngarannya. Orang baca Quran tuh baik kada? Baik. Tapi baca Qurannya jam 2 malam pakai mic corong, itu kada ma'ruf ngarannya. Baca Qurannya baik tapi mengganggu orang guring, berarti kada ma'ruf. Bahkan jadinya baca Quran mengganggu orang hukumnya dosa. Apalagi son huruf, hamlah pian son huruf, genteng aja guguran dapatnya speaker huruf minta. Nah tak ganggu orang minta nang tuha pacul anu tahi talinga anak nangis. Itu tuh hati-hati ganggu orang minta. Mun orang baacaraan tengah malam bang guru jar kayak apa? Nah itu mun jadi rutinitas kada apa-apa. Misal nang kayak di Pasuruan. Pasuruan itu di Kubah Habib Ja'far bin Syaikhan atau di Kubah Kiai Hamid Pasuruan. Di situ setiap malam 12 Rabiul Awal diperingati acara maulid. Dimulai maulidnya jam 1 malam. Jadi pembacaan maulid itu diawali ziarah, baru membaca faya ayyuhar rajul, itu jam 1 malam mulainya. Tuntungnya dengan ceramah-ceramahnya selesai pas sebelum sholat subuh. Batu orang sembahyang subuh berjamaah. Itu sudah jadi tradisi dan sudah disepakati oleh masyarakat setempat. Kada apa-apa lagi. Coba kan wadah kita acara tengah malam itu ada nangga garunung pasti ada, makanya harus kita izin dulu, izin lawan pembakal,
izin lawan orang masyarakat setempat, persetujuan polsek kayak apa, sudah disetujui hanyar kita baacaraan, karena jam itu jam kebiasaan orang guring. Nah, kalau itu tuh sudah jadi adat istiadat orang di sana, ada apa-apa lagi. Jadi ujar Sidin, pergaulilah istri kamu dengan baik, perkataan baik-baik lawan bini, perbuatan baik-baik lawan bini, kemudian perhatian. Ini ada pemuntungan laki nang ada baik lawan bini, bini itu disumpahi. Ada mbah itu ada jual laki itu nang ketujuh muntungnya apa yo, menyinggung-nyinggung perasaan bini sejua baik-baik kayak papandir. Demikian juga bini baik-baik juga pandirwan laki. Bungol tambuk tuh nah jangan tak keluar. Bungol nih kamu aja. Nah itu tuh begematan, namun mahir dikurangi ya. Atau perbuatan kita harus baik, jangan menyakiti bini kita. Atau perhatian, nah perhatian nih paling rancak pang biasanya. Contohnya lalakian wayah ini perhatiannya bisa terbagi dua. Lawan apa? Lawan HP. Jadi bibinian wah ini bamadu lawan HP. Ini nih biniannya alahan pada bini nang kedua. HP ini pian bini pertama, HP ini alahan pada bini kedua. Napang tulak kemana-mana dibawa, dalam kantong kada bisa-bisa, hendak guring ini dijapai, bangun guring ini dijapai. Berarti madunya pian tuh HP laki pian tuh madunya. Akhirnya laki itu ada sibuk main game, sibuk main game. Ada sibuk main game. Habis itu ada nang sibuk men-scroll TikTok. Bini ada di higa, kada dihirane. Bini ada di higa, kada dihirane. Itu namanya tidak memberikan perhatian yang baik kepada bini. Tugas kita sebagai laki memperhatikan lawan bini. Perhatikan ini, berikan perhatian. Karena ini firman Allah Ta'ala nang menyuruhnya. Bisakankah? Sudahkah Isya belum? Sudahkah belum? Sudah. Saya kira bisakan sampai 7 nah alang-alang. Sebelah kena judul baru dah. Nah. Keenam, al-adlu bainaz zaujat, yakni adil di antara istri-istri pada nafkah dan kiswah dan bermalamnya. Ini mun orang bini banyak. Mun orang bini banyak wajib adil nafkah, wajib adil pakaian, wajib adil giliran. Kan alih lo kok bini banyak tak. Makanya nyaman bini sekong aja. Bersabda Rasulullah, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yaumal qiyamati wa shikkuhu ma'il. Artinya barang siapa punya istri dua lalu ia tiada adil, maka datang di hari kiamat hal bahunya miring sabalah. Nah kayak ini kena berjalan di padang mahsyar kayak ini. Nah berjalan. Kenapa? Maka kayak itu kada adil pang lawan bini. Atau hanya bini dua tak, apalagi bini empat. Sawat kada adil sako bisa terjunggang. Bini dua kada adil kayak ini nah jalan timbang gara-gara kada adil mail tuh condong ke salah satu hingga hendak bemalam wadah nang anom nang tuha kada dihirane lagi tuh kena di akhirat ke ini singgam jadi ketahuan orang jerak arti bini dua nih hari tapi kada adil itu kan makanya bagusnya bini seikong aja gini mendasar kada kawa adil kedosa. Mencoba bolehlah guru jar, jangan dicoba-coba karena itu bukan bahan percobaan. Itu babini banyak itu banyak tanggung jawab. Kan kayak itu tah. Kita jangan sanggup. Jadi baik bini seikong kayak itu nah. Seikong tuh ai diharago. Seikong tuh gin lapah.
saya mungkin lapah mahara gue lah, mana memberi makan nih, nukarakan baju, mandidik segala macam, apa itu tak. Nah, jadi jangan sampai kita macam itu tak. Boleh tuh boleh tapi harus adil. Makanya tadi wasyikuhu ma'il janabe, bahunya miring sabalah, bila kada adil. Amun Rasulullah babini banyak pasti adil sih, pasti adil. Nah, itu. Ketujuh, al-wafa lizaujah ba'da mautiha, artinya ingat kepada jasa istri setelah matinya. Bini mati terdahulu pada kita, jasa-jasa bini itu diingat baik-baik. Sebagaimana Nabi waktu Khadijah sudah wafat, Nabi itu selalu mengenang Khadijah, rancak menyambat Khadijah. Bila Nabi nyumbalih kambing, keluarga Khadijah pasti dibari. Bila Nabi tulak ke Makkah, datang ke Makkah, Nabi berziarah di makam Siti Khadijah, hendak bulik menuju Madinah, Nabi pun singgah di Ma'la ziarah Siti Khadijah. Artinya Nabi mencontohkan kita menghargai jasa bini. Bila imbah mati diingat, mbah mati itu diingat. Mana bagusnya terdahulu bini mati pada laki terdahulu mati. Oh, bagus mana am? Bagus bini ya, bagus laki ya. Nang terdahulu mati. Pon. Nah, ajar kai baik bini mati terdahulu. Kai. Nini masih hidup lah. Nini masih hidup lah Nini. Masih hidup. Sarikin Nini biar boleh kena. Ujar kai bagus bini mati terdahulu. Ujar bibinian pang bagus ya pak kira-kira. Bibinian bagus laki ya mati terdahulu bagus bini ya. Oh, bagus laki jar mati terdahulu. La ilaha illallah. Amun bepandir nang kayak ini ditakuni sama pedah anak matang judulnya. Anjar kai mun seorang bedahulu mati bini belakinya aja seden. Tuh balas binian tuh juga sama guru aja. Mentah dahulu aku matinya bebini juga pulang aja. Ada dah habisnya. Jadi aku aja dah jadi wasitnya kayak ini nah. Nang tabaik kalau boleh memilih, tabagus bini mati terdahulu pada laki. Pokoknya ada kau protes lagi pian ulun jadi wasit dah. Tabagus bini mati terdahulu pada laki. Apa alasannya? Alasannya cuma satu. Kalau laki masih ada, pian gampang ingin masuk surga. Sebab kunci surga di tangan laki pian. Pas pian garing angap di rumah sakit, kawa kada pian bepandirwan laki abahnya ulun nih abahnya perasaan rasa kada panjang lagi umur pun nya laki kisah lembut nih padahal mah jatakan juela kas mate. Anu jarnya laki jangan bapandir kayak itu banyak kada abahnya ulun sadar aja selama kita berumah tangga ulun banyak salah lawan pian. Ulun rancak mamamai pian nang kada jelas sambil basa sapu ulun bamamai, sambil malap lantai ulun bamamai, sambil badadadai ulun bamamai, sambil maulah wadai ulun bamamai, semuanya bamamai pian nang kana mamai. Ulun merasa banyak dosa hari ini. Ulun habis minta maaf lawan pian, ulun minta ampun lawan pian. Maampuni hajakah pian kadakah? Ujarnya laki, ku ampuni benar rumahnya aku rela menikam hendak bulik. Ridho banget aku dalam hatinya laki, aku akan bebas dari penjajahan ini. Ala kulihal apapun isi hati laki saat itu, yang penting ia mengatakan aku ridho kepada engkau, berarti pian sudah dapat tiket surga. Nyaman kada pian meninggal dunia diridhoi oleh laki.
nyaman boy, laki masih sigar, laki masih hidup. Nah dihiga kita inya mau capek, ulun ikhlas, ulun ridho, apa kesalahan pian ulun maafkan, meninggal pian, nah pintu surga mahadam, napang tiketnya dapat sudah. Itu alasan jadi binian tuh tak baik mati pada laki berdahulu. Dahulu bini mati pada laki, itu alasannya boy, paham jauh lah. Jadi jangan tapi mengaras lagi. Pian berdahulu lebih baik daripada kami nang berdahulu. Sarek lanenya tak. Ada juga pang laki nanti dahulu mati ada juga. Jadi jadi buai waktu nak mati itu bawa siat nyalakin. Umanya aja kesinian baparang. Napa jadi bini? Aku ada pasan jarnya laki. Bila aku mati, ikam kawin lawan abahnya Ijak. Pasan laki nih. Oh, dia bini, pian kada ingatkah abahnya Ijak itu saingan pian waktu mendapatkan ulun. Artinya nih bersaing bahari kala kada apa-apa ujarnya laki. Biarkan abahnya Ijak nang mangawini ikam imbah mati. Apa gerang alasan pian jadi ngotot menyuruh ulun kawin abahnya Ijak? Simpel jawaban laki, supaya abahnya Ijak merasakan jua apa yang aku rasakan. Oh, rancak dimamai bang. Jadi saya kira-kira abahnya Ijak tahu rasanya dimamai ikam juga. Artinya babini lawan ikam ini kada nyaman. Nah ada juga kisah nang itu. Sian akhirnya kawin lawan abahnya Ijak balang lah ya. Abahnya Ijak bedai jadi wasiati nyuruh kawin wan aku cucuk supaya sakitnya dirasakan bersama-sama. Jadi tak baik bini mati berdahulu pada laki, tak baik bini. Ada juga kasusnya tak baik laki mati berdahulu pada bini, ada asal bininya tuh bisa mengganalakan anak yatim. Itu baik. Karena ada ceritanya di akhirat kaina itu, bilanya akhirat hari kiamat terjadi, Nabi itu hendak masuk surga, nya kan Nabi nang dahulu masuk surga, udah boleh nang lain memasuki. Waktu Nabi hendak membuka surga, itu di belakang ada bibinian hendak menyerobot. Siapa ini jan Nabi? Mana malaikat? Sekali dicek binian ini muhanya bungas, baisi laki meninggal dunia, baisi anak yatim, betinggal anak nih nyalaki nih. Dan si bibini ini kada mau kawin, niatnya untuk mengganalakan anak yatim. Nah itu baik kasusnya kayak itu. Padahal bibini ini jakainya hendak belaki 10 gin lakian sanggup mantre saking bungasnya, tapi inya kada hendak belaki demi mengganalkan anak yatim. Itu bagus kayak itu. Dan kebanyakan kita temui nang mati laki itu dasar jarang hendak balaki. Nya narancak hendak balaki biasa nih nang sarak. Minta nang sarak tuh narancak hendak balaki biasa. Munnya nang mati laki itu jarang biasanya hendak balaki biasa. Sulit melupakan apa kenangan-kenangan dari arwah tuh sulit. Itu tah karena inya apa-apa kadada takalahi kadada apa-apa kadada tak pisah mati itu sulit benar tuh melupakan. Kalau ada nang bertahan sampai anaknya ganalan sudah kada hendak juga lagi ada nang kayak itu tuh kayak nabuai di hari kiamat lakas masuk surga. Dan ada juga kasusnya nanta baik laki mati berdahulu tapi asal sanggup jangan kawin, tapi mun muha bungas juga lah, artinya muhani dasar bungas benar jadi rebutan orang. Itu tah kasusnya tuh kayak itu. Nah, terus akan saya ingatkan. Riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha qalat ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadijah.
wa ma ra'aituha walakin kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yughfiru dzikraha wa rubbama dhahaba asy-syata thumma yuqatti'uha a'dha'a thumma yab'atsuha fi sadaiqi Khadijah fa rubbama qultu lahu ka'annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah fa yaqulu innaha kanat wa kana li minha waladun. Jadi Aisyah ini kan pernah cemburu lawan nama Khadijah. Nabi ini aur Khadijah, dia Khadijah disambat. Aisyah menimburu, cemburu Aisyah. Kadang-kadang Aisyah itu melihat Nabi itu menyembelih kambing, lalu kemudian memotong-motong kambing itu mengirim ke teman-temannya Khadijah, mengirim kepada kerabat-kerabatnya Khadijah. Kadang-kadang karena Nabi itu berpandir kisah Khadijah itu dan ini, jadi ujar Aisyah memandiri Nabi, seakan-akan di dunia ini kada ada lagi bibinian lain pada Khadijah. Kaito ka'annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah. Ya ka bahasa anjir tau binian kita, ada lagi ka Khadijah lain pada binian lain pada Khadijah. Wah, mangancang kayak itu tak? Tidak ada lagi kah binian lain pada Khadijah. Khadijah. Aisyah tuh pernah kayak itu menimburu, sampai kemudian Nabi itu berucap innaha kanat wa kanat. Khadijah tuh Aisyah kayak ini, nangka ini. Orang belum percaya lawan aku, Khadijah sudah percaya wan aku. Orang kada peduli wan aku, Khadijah peduli wan aku. Khadijah tuh kayak ini. Wa kana li minha waladun, dan ada anak. Aku nih ada bisi anak lawan Khadijah. Khadijah nang banyak memberi aku anak. Wow. Itu dijelaskan Nabi panjang lebar supaya Aisyah itu artinya sadar diri, jangan terlalu cemburu lagi. Itu tuh. Cuman kita maklum di binian memang kayak itu. Binian tuh memang kayak itu, sampai artinya orang mati bisa dicemburui. Itu saking cemburunya bibinian. Ada lakian mati bini, lalu bebini pulang. Tasambat arwah bini, merangot muha bini anom. Artinya kan cemburu lawan orang mati, kan lucu. Cemburu lawan orang yang sudah mati, tapi itulah bibinian dasar panimburuan. Itu bibinian tak cuman dibalik inya cemburu berarti inya saya. Tapi jangan juga terlalu cemburu. Mau laki sian laki. Bebaya aja laki memicik HP, mawe abinian kah hajar. Laki ini membalasi kuitannya daripada mawe abinian. Itu terlalu ngarannya lah. Nah, gil situ gin dulu. Karena kita sambung pada kajian yang akan datang. Nah, ini ada sedikit pengumuman supaya jelas lah, jangan salah paham. Untuk bulan ini, ujar asisten. Wah. Untuk bulan ini majelis sekali aja, dilanjut kembali majelis di bulan Oktober, berarti panjang libur kita telah tanggal 6 Oktober kaina majelis akan datang tanggal 6 Oktober. Jadi bulan ini jarnya sekali aja majelis, langsung di bulan Oktober aja. Lawan dijelaskan jar perkara bulan minggu yang bisa 5 buting, kan ada kalau putarannya misalnya Selasanya karena 5 kali, ada kalau bisa putarannya. Soalnya ada sebagian jamaah yang bingung, akhirnya datang pas kada majelis. Atau bila hendak nyaman, yang mana jamaah berisi WA bisa umpat atau minta masukkan ke grup majelis di sini. Bisa Bapak Dahwan kaum atau lawan buhan syarwani, sekira dapat info majelis jalan atau libur. Nah, ini saran dari asisten supaya bila datang ke sini jangan tatukoy orang kadadaan. Jadi majelis kita nih putarannya kada mutlak 2 minggu sekali majelis terus, kada mutlak kayak itu. Kaina ada minggunya tuh nang 5, lalu kena majelis itu bisa tahalat kita, karena ada pembagiannya di tempat lain. Cuman karancakannya putarannya ampun kita nih bahalat seminggu ya Allah,
malam Salasa nih pengajian, malam Salasa kena libur, malam Salasa dudi pengajian, kan biasanya kayak itu. Cuman kayaknya ada saatnya putarannya nang tahalat 2 minggu, bisa ada nang kayak itu. Nah jadi saran ulun, perhatikan tanggal pengumuman turunan majelis itu apabila, atau nang mana ada baisi WA umpat grup majelis di sini, minta masukkan lawan kaum di grup, karena nyaman di share, dihabari tanggal saano guru pengajian. Jadi kada tatukoi orang libur kayak itu tah. Kan malam ini kan banyak nang talibur nih kayaknya, buhan Wanaraya bisa kada des apa malam ini. Asa bingung lo kok turunanna kada. Bingung. Jadi ingatakan lah tanggal pengumuman itu penting benar supaya putarannya itu jelas kayak itu nah. Paham janganlah. Nah itu tah. Itu aja bang pengumumannya. Ingatakan akan datang pengajian bulan Oktober tanggal 6. Hari ini tanggal 8 Pak parak sebulan soalnya. Libur tuh. Napakah ulun kan mengerti juga jadi anunya tuh. Soalnya inya nama atur jadwal, jadi ada perputarannya tuh, ada perputarannya. Jadi mohon dimaklumi, mohon sampaikan kepada kawan-kawan nang kada tulak malam ini. Nah, kan situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, banyak berduit, nang halal, nang kada lapah dicari. Mudahan wasilah itu kita mudah ke Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan semuanya nang tahutang lakas lunas, nang garing lakas ampe, nang belum kawin lakas kawin. Mudah-mudahan nyaringnya toh. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.